začne bubnovať na oknách. Co to je? Nebo Lásku, to je jar jenom. A bubnovať to myslá ako takto. Jo, takhle, aha. No ale to sa skôr asi hovorí o zime, alebo neviem, čo sa to hovorí. Plne o sousedech. Ahojte, čaute. Ja vás vítam pri najnovšej epizóde vášho najobľúbenejšieho podcastu, ktorý sa volá Jaro in the Air. Volá sa Love is on the Air, ale dnešnou témou je naozaj jaro. Ja vás tu srdečne vítam, moje meno je Nikita. Dámy a pánové, krásný a všichni nebinární samozřejmě krásný, dobrý, ničím nerušený den a především nádherné jaro. Konečně pryč ta otravná nekonečná zima, která vždycky trvá půl roku. Je tady jaro. Je tady jaro jak vlastně meteorologicky, to začíná už 1. března, to se málo ví, ale tak jako i oficiálně takzvaně astronomicky, to začíná 20. března někde kolem 10. hodiny dopoledne. To jsou také fun facty vlastně na úvod. No, to je jako na úvod jenom. No a my se chceme věnovat tomu tématu jara, protože je prostě ve vztazích a v prožívání každého člověka je úplně ikonická hláška jde na mě jaro. Leze na mě jar. Co to znamená? Co to vlastně znamená? Co se pod tím skrývá? Protože ono to není jen jako planá věta do vzduchu, on to není taková prázdná hláška, která je mezigeneračně velmi oblíbená. Je to prostě věc, která má za sebou něco, co jako... Stojí za to. Co stojí za to? Je zatím opravdu něco, co vlastně je... Ideme rozoberať. Tématem toho podcastu. Ne, opravdu, je to fakt zajímavý hrozně. No je to zajímavý. Som rada, že aj ty to tak vlastne tiež vnímaš. Ja som sa tiež tematicky vlastne na jar obliekla. To už teraz bude môj outfit vlastne. Že ja cez zimu sa snažím trošku, aspoň trošku tie farby. Hej, nejakú možno tmavo-fialovú niečo. Ale jak začne jar, ja som black only. No, já jsem tady ten svetr na sobě nikdy neměl. No ty si ako kuřátko na Veľkú noc, to je pekné, práve. No, tak to bolo strašne trapný. No ja chcem k tej jari povedať, počkaj, no, alebo chceš, prepáč, teraz mi je zase ľúto, že som ja teba prerušila, ja neviem. Chcela som len povedať, že na Slovensku sa to vôbec nehovorí. To je zajímavé, a co se říká na Slovensku? Ide na mňa jar. Co se říká na Slovensku? Ficoven? Neviem, čo sa hovorí. Podaj mi ešte borovičku, čo sa hovorí. No, nepoznám žiadne také, tak hovorí sa, zapalujú sa mi lítka, no, alebo... No, tak také říkáme, no. Neviem. Nespomínam si teraz na nič. Zajímavý. No. Mňa zajímalo na úvod jenom, jestli na tebe jde jaro. No to som práve chcela povedať, že napriek tomu, že na Slovensku sa to nehovorí, na túto tému sme prišli aj z toho titulu, že na mňa ide jaro. Ja to cítim výnimočne. Ja vlastne musím povedať, že ja mám rada zimu. Fakt, som dlhoročná proste milovníčka zimy. Jar, jeseň zvládnem, je mi to príjemné, ale leto, tak ako ho v miere, v akej sa na ňo tešíte vy celý rok, nevadí, keď je 60 dní po sebe proste šero. Ja to berem ako, toto sú karty, ktoré nám ČHM udalo a s nimi proste ako keby hrám. A keď tak si zájdem do nejakej sauny alebo sa proste nejak inak vyřadiť. No a vám ostatným to chýba, tešíte sa na to leto, ale ja od tej operácie štítnej žlázy vlastne v zime pociťujem tú zimu horšie, ako som ju pociťovala predtým, je mi viac zima a tým pádom som sa aj tento rok oveľa viac tešila na jar. To je zajímavá informácia. Tak tá regulácia teplot, ale to je nezaujímavé, aj nedôležité v rámci tejto epizódy, ale môže sa stať, že po tej operácii, kým sa ti utrasú alebo zastabilizujú tie hormóny tak, ako majú, tak pociťuješ proste väčšiu zimu. Úplne irelevantné. Ale chcela som povedať, že... No, ale je to zajímavý. Je, ale to je vlastne celá informácia, nemám kam pokračovať, takže sa vrátim naspäť k tomu jaru, že sa na neho tento rok teším a začínam to aj na sebe pozorovať, že už rozumiem všetky tie vaše ako keby reči, že jak vykúklo to prvé slnko a pocítila som to teplo na koži, že ja nemám depresiu. Ja som potrebovala trochu vitamínu D. Přesně, na náladu to slunce má úplně enormní, jako enormní dosah, význam, jako je to neuvěřitelný. Já když jako normálně teďka před pár dněma jsem zapomněl zatáhnout, já spím, že všude je zataženo. A zapomněl jsem zatáhnout takovou roletu. Já jsem se probudil sluníčkem, který vylejzá spoza stromů takhle, v takovém vnitrobloku, kam máme okna jako z ložnice. No big difference. Úplně sa cítil kuriatko. Ahoj, novej dni, jako pojď ke mně. Já s tebou chci strávit dnešní den celý. Ty je to dní iné, krásnej. No i začali sme sa zamýšľať na tom, že
Ako toto vlastne funguje na vzťahy? Ako toto funguje na frekvenciu kojtov? Má o tom Tinder nejaké štatistiky? Existujú historické alebo popkultúrne súvislosti s jarom, láskom, kojtom a vzťahmi? Presne. No a sedeli sme tu na zemi vlastne v tureckom sede a hovorili sme si, má to teda nejaký vplyv a sporili sme sa. A nás to téma vůbec nenapadlo, dokud nevysvětlo slunce. Přesně tak. tak. Bylo zataženo, si říkám, co bychom mohli natáčet, to vůbec jsme nevěděli. Jde na mě zima, třeba by taky návrhy byly, jako jde na mě zima, že natočíme. Říkali jsme si, to je blbost. A pak vysvětlo sluníčko najednou i nový příval kreativity, prostě chuť, energie. Presne. A tebe normálne tá žiarovka, som to videla nad hlavou, ako v komikse, a svítlo ti, veď ja si môžem dať ten žltý sveter. No, veď to je úplne právě, ideálne. a to nebyla žárovka, to bylo právě to sluníčko. Jo, to bolo to sluníčko, len ma to tak oslepilo, že vlastne... No to je ako žárovka. Prosím vás, preč od vtipkov, alebo teda vtipky říkám, budú... Ja vyrazím do toho podcastu normálne ako sluníčko. Normálne ako kuriatko. Kuřátko. No. Snad sa vidieť na tý židli. Určite áno, ak počúvate na Spotify, už vás nebudem k ničomu prespežať. Počúvajte si ďalej, ale diváci majú samozrejme aj vizuálny zážitok. Ja som si našla, pretože ako sme začali robiť Rúžu pre nevestu, livestream, recap, reakčné video, alebo neviem, ako to mám volať, tak mi písalo mi pár ľudí, hlavne z akademického prostredia, ktorí mi hovorili, a to teraz akože hovorím real story, ktorí mi hovorili, Nikita, nejak to upadá ten váš podcast. A hovorím, tak. No napísala som samozrejme, aha, ďakujem veľmi pekne za tento hodnotný feedback, ale tak v duši som si myslela, co to meleš, vieš. Ale samozrejme popýtala som sa, čo je vo veci. A hovorí, no aj robíte tú Rúžu pre nevestu, aj sa zle pripravujete. Priatelia. Cože? Ja som sa tak pripravila na dnešný podcast, že vám normálne odstrelí čapicu aj s tými nastrelenými vlasmi z Turecka. Extrémne veľa informácií mám k dnešnému Tak dielu. to mi naštvalo, a to je to, co mi nelíbí, takový feedback. No ale tak feedback bereme, bol to konštruktívny feedback. Pár dielov predchádzajúcich sme išli tak lifestyleovo. Mali sme aj Q&A, tak to nie je odborný diel. Netreba si to brať tak srdiečku. Je jar. Vieš, nenechaj sa znervozniť. Jo, je krásne. Jak to svítí. No, ale vychádzam tomuto feedbacku samozrejme vstriec. Tak, prosím vás, prvá vec, o ktorej sa chcem povedať, a to je jadro nášho sporu, je, že či tá jar je to mýtus, fenomén, alebo je na tom niečo pravdy, že na jar, okrem toho, že sa prebúdza príroda, sa prebúdzajú aj naše pudy. Pudy, hormony sa probouzejí, zvedaj, jo. No tak, čo je? No je to pravda, je to absolutní pravda. Je to, když to řeknu neodborně teďka, já jsem pořád... Môžeš si to dovoliť. Jo, pořád mezi našimi posluchačema, divákama pořád se tam může vyskytnout nějaké hovado, tak teďka pro hovada jenom to, že ty dívky vlastně jenom schazují ty dlouhý kabáty, ty nekonečný bundy, teďka jsou trendy, prostě to zahaluje skoro škotníky a najednou se vytahují prostě tílka, legíny, minisukně, to je prostě ta společnost, ta úroveň té společnosti jde tak razantně nahoru. Prostě ty lidi, ten prostor veřejný vypadá tak diametrálně odlišně, to je něco tak nádherného. Prostě v ten moment i ta tvoje nálada, to tvoje libido, všechno prostě se probouzí. Všude to kvete, ta příroda je barevná, jaro je úžasný období. Mně přijde, že zima je prostě, to je jak nekonečná pustina prostě. Plná netopíru, šeda, deprese, skličující myšlenky, co bude, nevíme. Ale jaro, to je energie, Krištofu. nový začátky. Všechno je barevný, jsou dlouhý dny konečne jsou dlouhý dny. So všetkým súhlasím, okrem tej objektifikácie žien. Ale teraz poďme teda k tomu. Existuje normálne popísaný fenomén Spring Fever. Je trošku komplikovanejší, ako si myslíme, že nie je to len, že ženy prestanú nosiť kabáty, vypučí sa prvá kvetinka na strome a menia sa pudy. Je to trošičku zložitejšie, ale existuje tento termín a funguje. Takže ak sa pýtame, je to mýtus alebo je to pravda a ideme si povedať všetko o tejto pravde. No. Prvý paradox, ktorý si môžeme všimnúť je, a to si často ľudia myslia, že táto jar, preto sa mužom zapalujú lítka, že funguje na mužov. Prosím nás, svrbie koule. Tak, to som neslyšela. Ne pro ty hovada, to ja pro ty hovada. Ja viem, ale... Tak abych jako já za sebe to neřekl vůbec. Zapalou lejtka, jasně. No. A existuje samozrejme v spoločnosti, jak to mám nazvať? Ľudia si myslia, že na mužov tá jar funguje oveľa viac ako na ženy. A toto, priatelia, toto mýtus je. To je mýtus. Pretože čím môže jar fungovať na mužov? To je otázka. Čím? No prostě ty ženy nemajú dlouhý kabáty. Ne, to. Ale áno, súvisí to s tým zvýšením testosterónu. Ako myslela som hormonálne. Lenže priatelia... A serotoninu.
To určite, ale ten majú aj ako ženy. Aj Jo. testosterón majú ženy, ale ako v inej miere. Není pre nich až tak A dôležitý. oxytocinu. Lenže, priatelia, hladina testosterónu vo všeobecnosti u mužov vrcholí v októbri až v novembri. No Takže človeče. jar. Rozumieš? Lítka sa zapalujú ženám. Jar, dokonca na jar je úroveň testosterónu v mužskej populácii najnižšia. Cože? Je to tak. Takže paradox číslo 2 je, že jar zasahuje v tomto hormonálnom A slova proto zmysle všude ženy ten silnejšie. Langmajer s těma injekcema. On dokonca hovorí, že aj v tabletkovej forme ich To je môže všude. brať. No nič, toho si zavoláme na rozhovor. Takže výskum profesora nejakého Holta z univerzity Tromso, to z niekde v Norsku, koho to Ale zaujíma. proč ty takhle opovrhuješ? Bůh ví, kolik věnoval času tomu výzkumu. Ale však super, však preto ho citujem. Neřekni to hezky, prostě bez toho zabarvení. No zaujímavé je práve, že existuje výskum, pravdepodobne z Norskej univerzity Tromsø od Arneho Holta. Ak by som ho mal ešte viac vyzvihnúť, poviem, že to nie je len nejaký doktorant, je to profesor. Takže by som to prehlášil. Takže tento výskum Ale ukázal... Tromso miluju, Tromso je na jaře úplně nejkrásnější. Ježiš. Ale špeciálne na jaře. Proste, ak tam vykuknú tie ženy z tých domov, jak boli zavreté No. celú zimu a zhodia tie dlhé nekonečné kabáty. Ty tromzovský kabáty, ty jsou úplně zrádný, No, jako, úplně. jsou nekonečný. Pardon, ja som chcela teraz prerozprávať výskum. No, že výskum ukázal z Tromso, že ženy reagujú na nárast slnečného svetla výrazným skokom v produkcii hormónov, kým mužský testosterón je stabilnejší počas roka. Hej, už vieme z predchádzajúceho bodu, že naopak na jar je najslabší. Štúdia z roku 2022... To se hrozně líbí, jak po té plechovce té limonády se snažíš krkát a dáváš Práve, takovou do že sa sebe. snažím, takže ne. jako, Snažím sa práve ne. Inak tento, keď hovoríš o tej plechovke, bavili sme sa o tom pred natáčením. Táto White Peach, ja moc tieto nápoje lifestyleovo nepijem. Takto na natáčaní si občas dám, ale mala som ju, pozdravujem Kaju a Toma, pretože sme minulý rok boli na nočnom výstupe na Snežku. Som im slúbila, že spravím reelko, meškám iba 3/4 roka s tým. A Kaja mi dala, mala som takú krízičku a dala mi ochutnať túto plechovku. Ja som vybehla normálne na tú Snežku a gazela. Mne to proste urobilo deň. Fakt mi to pomohlo. A teď už zpátky do Tromso. Ne, naopak, ideme do Tel Avivu. Štúdia z Tel Avivu z jednej univerzity z roku 2022 k jari a vzťahom hovorí nasledovné, že na jar a vzťahy má ešte vplyv jedna vec a to je UVB žiarenie zo slnka, ktorá cez kožný proteín, to poviem ozaj len pre akademickú sféru, P53 hypotalamus a hypofízu, ktoré stimulujú ale, a toto je už dôležité aj pre nás amatérov, pohlavné žľazy, bol efekt dramaticky silnejší u samíc než samcov. To znamená, asi sa to sledovalo na zvieratách, keď hovoríme samíc a samcov, inak by to bolo označené inak, ale opäť je to druhá štúdia, relatívne nedávna, ktorá podporuje samozrejme ten paradox, ktorý sme si teraz povedali. No, takže čo sa deje vlastne v organizme a v ľudskom tele na jar a prečo teda má taký silný vplyv a povieme si práve, a to bude tiež zaujímavé, a nechám ťa hádať, že či na randenie alebo na koitus. Pretože aj to je rozdielne. A nejaké datingové aplikácie nám dajú asi k tomu štatistiky niekde ďalej. Takže prečo to teda funguje? Trošku to preletím, aby sme zase neboli moc odborní. Slnko, vitamín D, toho máme vôbec v našich končinách málo, preto sa niekedy suplementujeme. Suplementuješ sa? Určitě. Naozaj, alebo klameš? Omega-3 mastné kyseliny si dávám, No. 2 tabulky denně, Naozaj? vitamin D si taky dávám a dávám si i C, to se hodí vždycky. A podle mého odborníka, já mám odborníka na vitamíny. A Volá sa ChatGPT? ne, mám normálně muže, který mi skládá vitamíny na míru. Super. No. A opravdu. Mám muže, ktorý mi skladá vitamíny na míru. To znelo to je dôležité. dobrá služba, to můžu doporučit. A potom mám ještě Jak si to majú ľudia dať ako do Google. kyselinu listovou Muž, ktorý skladá vitamíny na míru? a pak mám ještě kurkumu Super, a to je na čo? na trávení, lepší. Jo, super, dobre. Takže vitamín D, treba sa suplementovať v našich zemepisných šírkach, No, ale to samozrejme, mi taky říkal můj muž na vitamíny. Keď- Tak je to vlastně odsejloval, to byla jakoby ta hlavní myšlenka. No, pretože máme samozrejme dlhé obdobia bez toho slnečka, ale keď vykúkne to slnko, tak prirodzený
vitamín D je na nás pôsobí. A ten je nejlepší. A ten pôsobí. Já si vždycky dám tobolku na sluníčku, ten je nejlepší. No, že ju necháš odstať na slnečku, nech strebe ho. A potom tak si ju vložíš do úst. Taky občas to dělám, když si jako vyhodit z kopítka, ale jinak jakoby vyjdu na slunce, koukám na to slunce a do toho si dávám ještě vitamin D, že to je jako dvojitá porce. No ja chcem, aby tie moje tobolky najprv požrali to slnko. Vieš, a keď sme mali také tie hviezdičky, keď sme boli malí, nemal si také tie fosforeskujúce hviezdičky? Oni sa museli napapať svetla a potom ti svietili v tme. Tak ti to prezentovali rodiče, jo? A jak inak to funguje podľa teba? No jakože umělá hmota papá sluníčko, to tak nefunguje. Tak to som také detské vyjadrenie dala. No, takže vitamín D reguluje produkciu testosterónu, ale aj estrogenu. No takže jasne, to vitamín D funguje na ženy aj mužov, hej, v preklade. Väčšina ľudí je samozrejme deficitná v zime, to sme si povedali, že máme toho Dčka málo a na tú jar sa nám to zrazu, pretože ten január, február sú proste najkritickejšie. Fakt je akože niekoľko desiatok dní alebo možno mesiac, kľudne aj 2 sa niekedy objaví, že to slnečko vôbec nevíde. No, takže ho máme proste málo. Je preukázané ďalšou štúdiou, tam už nemám teraz samozrejme presné, či to bolo z Tromso, alebo z Tel Avivu, alebo z Kerej Márie, ale existuje jedna štúdia, ktorá hovorí, že vitamín D vo vekovom rozmedzi žien 20 až 40 rokov má signifikantný vplyv na ich libido. Že to není proste nejaké iba jar, pučia kvety, že to není iba taká lifestyle náladička. Proste tie veci na nás fyziologicky fungujú. Ďalšia vec, ktorá funguje je, a to je zaujímavé, že v zime máme prirodzene viac melatonínu. To je taká tá prvá vec, ktorú ti muž, čo sa stará o tvoje vitamíny, napríklad poradí, keď sa ti zle spí. No jasne. Poradil ti to? Poradil mi to, no. A dokonce jim takový gumítky melatoninový. Niekedy, ja ťa poznám 6 rokov, alebo aj viac, aj 7. Ale niekedy stále neviem, keď ty si mužov v tvojom okolí vymýšľaš a kedy ne. Ale keď ne, tak dobre. Medvíci vlastne gumoví, ale sú plný melatoninu. Dobre. No. Takže v zime máme toho... To balení sa menuje Good Sleep, Good Dreams. Fakt? Že to takto presne akože ocitoval. Ale nemám jakoby příjemný, že to moc to nefunguje. Ale ono je potřeba to doplnit jako tím, že člověk třeba nekouká do jedný na TikTok, nebo jakoby se netrápí nějakýma myšlenkama. No ten melatonín není samonosný. Není správně, není samonosný. Já mu říkal, jestli mi může nadávkovat, prosím, můžete mi nadávkovat prosím samonosný melatonín. A říká, ne, melatonín není samonosný. To by řekl můj muž na vitamíny. No. A dokonce říkal, že mi jakoby přiblíží takovou jakoby věc z praxe, že samonosný melatonín ještě ani nikdo nevymyslel. Vymyslela, volá sa Neurol. Tak. Neurol. Prosím vás, v zime ho máme samozrejme viacej, pretože tá príroda chce, aby sme viacej trošku spinkali, papali. Ta příroda obecně chce trochu iné typy jedal a tak ďalej. Úplně správně by to mělo být tak, že my jdeme spát úplně stejně se sluncem a vstáváme úplně stejně se sluncem. Ako úplne originálne, no. No úplne originálne, tak by to mělo být. Áno. No, v zime produkujeme až o 80% viac toho melatonínu. Lenže na jar začne klesať ti. Tak ako keď si sa učil šoférovať, že púšťaš spojku, pridávaš plyn. Tak melatonín púšťaš, ide ho menej, ale pridávaš serotonín. No. Áno? A tady to překlenovací období ale může trvat 2 až 4 týdnů a vzniká tam takzvaná jarní únava. Zaujímavé. Máš pravdu. No. To je dobré, že to vravíš. Lebo... No protože to je taky čas, to jde ruku v ruce s tím, jde na mě jaro, tak lidi říkají, no jaro, já jsem akorát unavený, jaký jde na mě jaro. To tak je, protože někdo vlastně to libido vlastně může jít do pozadí oproti té únavě. Tak jako když vlastně pouštíš spojku třeba. Víš, je takhle jakoby libido, ale jako zároveň přidáváš únavu. Jasné. To je ako keď vlastne púšťaš spojku, pridávaš plyn, ale do toho ešte trošičku zabrzdíš. Jo. Vieš, to je tá jarná únava, že ale zabrzdíš. ešte zasouváš. No. Tak. Tuto ideu by som už opustila. Myslím si, že sme to vysvetlili dosť. Je to zajímavé, že lidi jsou otrávený ze zimy a říkají si konečně tady jaro a v zápěti řeknou, no ale já jsem hrozně unavený. No ale preto som rada, že to hovoríš. Je to fakt 4 týdny jakoby vykoupený jarní únavou, která právě funguje jako taková aklimatizace právě na ten novej na tú novú éru, na to nový jako období jarní. Som rada, že to hovoríš, aby ľudia zase nemali prehnané očakávania od tej jary. Vieš, aby vedeli, môže samozrejme prísť aj toto aklimatizačné obdobie. No, aby ste nebyli nešťastní, protože já se každý rok těším na to, až se mi začnou zapalovat lejtka na jaře. No, a oni chladné. Ale oni se jakoby zapalujou, ale vedle toho jsem jako unavený. Takže jsem sice zapálený, ale ospalej. Jasné. Takže lítka zapálené, ale ramena
vychladené. A dokonce čím jsem starší, tak tím méně jsem zapálený. Už neřekl bych ti, v současnosti bych ti neřekl, teďka jsme na začátku jara, neřekl bych ti, že na mě jde jaro. No na mňa Necítím totálne. to. Jo? Úplne som jak otrhnutá, fakt cítim to. Otrhnutá z reťaze. Jako, A to v ještě jakém slova ani- smyslu, ale? Napadajú ma rôzne veci. Proste, Jako v kontextu vztahového života, myslíš? skôr, Aha, že som taká... no tak to je hustý, tak to je... Neviem, to mne ne. cítim to proste. Neviem, to je či je to dobrý. proste tou štítnou žľazou, že sa mi stabilizovali. No, neviem, to je jedno, to je endokrinologická debata. Dneska sme aký odborný však. Idem ďalej. Takže melatonín klesá, o 80% ho máme viac v zime, pretože príroda chce, aby sme spinkali. A to je teda hormón tmy a únavy, keď ho mám tak dramaticky nazvať. Jo, neřekl bych to líp. Serotonín stúpa. Jarné slnko zvyšuje samozrejme serotonín. To, aký mechanizmus je v pozadí, to by som sa tomu nerada venovala. Ale jakoby, jestli můžu laicky říct, jako serotonin je vlastně, dá se říct, hormon štěstí. No a keď ho ešte doplníme o dopamín. Dopamin. Hormón motivácie a túžby. Ja som asi nejaká predopamínovaná, sa mi zdá. Slnečné svetlo totiž to zvyšuje aj dopamín, ktorý spúšťa nielen pohodu, ale aj motiváciu vyhľadávať nové podnety. A to vrátane partnerov, alebo partnerov. Čo ešte Nebo ovplyvňuje... podnět je jenom vizuální. Člověk může mít partnerku, ale prostě jenom se kouká víc po ženských. Prostě potřebuje Alebo nové že skočí podněty. do kina na Timothého Chalamet. Ne, a nemusí se, ten je teďka zakázaný, ale... Prečo? Je aj kvôli tým baletkám. No. Ale však ho unfollowli, tak asi vyriešené, ne? Jo, tak je dovolený. Ale nejde o to, že člověk s někým něco musí mít, ale prostě víc jenom je takovej senzitivnější vůči těm ženám. Vieš, jak to je? Že niektorí ľudia sú takí, že niekedy vidíš, že sedia a hovoria, čo by som? Vieš, do čoho by som pichol? No, myslím přesně, to teraz no. ako... Koho bych opíchal? Ne, tak som to práve nemyslela. Ne, to bylo pro hovada jenom, Jo. ale jasně, jakoby, co je takovej, jsou lidi prostě takový, jako se tetelej. Rozvibrovaný. Jo, přesně. No. Čo ešte ďalej ovplyvňuje to, že... A dokonce jsou takový i, já si pamatuju, to mě hrozně, Tak ja si nechám zajsť chuť. moje nejlepší kamarádka Julinka, která žije v Americe, tak když jsem se rozešel s mojí, teda se mnou se rozešla moje bývalá přítelkyně a já jsem fakt prožíval hrozně útrpný období a říkal jsem jí, když jsem se dostal z toho nejhoršího období, několika měsíčního, a připustil jsem si, že jsem vlastně jako nadržený. Víš, že nejdřív máš takový to smutný období, že nemyslíš na nic jiného než na tu holku. Akože ja viem byť smutná a nadržaná zároveň, ale chápem. No ale pak jakoby si připustíš to, že už ten smutek není tak velký, ale že máš v sobě hrozně ty s***ání energie, tak ona mě tenkrát, a já jsem jakoby chtěl tu energii jakoby někomu darovat takzvaně. Jo. A ona říkala, no hele, to jako nemusíš hnedka se vyspat s kýmkoliv na prvním rohu, ale můžeš s ní jakoby začít pracovat a vlít jí vlastně třeba do nějakých pracovních projektů. No. A vlil si? Snažil jsem se o to, hodně jsem se o tom četl a je to vlastně hrozně zajímavá věc. Už to nedokážu zopakovat, ale pokud s tím někdo jako trpí a říká si, já jsem furt nadržený, co mám dělat, tak občas je dobrý si zamyslet taky nad tím, že to nemusí člověk jenom zužitkovat s někým, že se s ním vyspí, protože to sebou přináší další, zase nechceš tu energii taky sdílet s každým, nebo aspoň já. Ale že s tím můžeš pracovat i jinak, než jenom v rámci docela zajímavý téma. Ale zase, keď máš doma partnera, škoda to nevyužiť. Když máš partnera, tak jo, ale jsi single a nutně, já jsem to tak měl, že jsem jako hrozně jsem se chtěl hlavně s někým vyspat a úplně jsem klapky na očích a byla to pro mě úplná priorita. Zásadní téma mého volného času bylo najít nějakou holku, se kterou se můžu vyspat. Tak není to jediný způsob, jak tu energii jako investovat. To je dobré, že vravíš. Ľudia teraz majú určite pocit, že majú viac možností v živote. Právě. No. Já jsem tady z toho důvodu, abych přinášel víc možností a ty jsi tady zase dneska za tu odbornou část Presne toho tak. podcastu. A preto poviem, že na jar stúpa samozrejme aj estrogen, najmä v ženskom tele. Zaujímavosťou je, že antikoncepčné pilulky alebo hormonálna antikoncepcia vlastne tento nárast estrogénu trošku tlmia, pretože oni nahrádzajú taký ten klasický menštruačný cyklus v tej forme, ako je stabilný celý rok. Asi predpokladám, že dneska už možno tie najnovšie formy by to nemuseli robiť úplne, ale zas neviem, v tomto nejsom až taká odborníčka, že by som vedela povedať, že či hormonálna antikoncepcia je už tak ďaleko, že by vedela napodobňovať vlastne 4-ročné obdobia, tak to neviem. Posledná vec, ktorú k tomu poviem v rámci hormónov a všelijakých podobných záležitostí je, že jar znižuje kortizol. To teraz vidíte na Instagrame, takzvané všetkých tých odborníkov na fitness, že máte kortizolové brúško, alebo že prečo vám nespaluje a môže za to kortizol. Tak úplne v skutočnosti
jar znižuje kortizol, alebo máme ho menej, tohto stresového hormónu. Korťák. Ktorý, starý dobrý korťák, je totižto, až, dalo by sa to nazvať až, a teraz možno trošku vedecky preháňam, z akademickej obce neukameňujte ma, ale môže sa nám zdať až chronický v zime. No tak to zase ako... Ja viem, to bolo prehnala som odvážne to. tvrzení, Viem. ale poďme to brať s rezervou samozrejme. Není to tak úplne doslova, len som chcela vyvolať samozrejme trochu záujem o tento stresový hormón. To taký húk uprostred vlastne toho našeho videa a podcastu. Existuje... Je hrozně zajímavý těch hormonů, že vlastně vždycky nějaký marketingový tým někde nějaký hormon vytáhne a třeba 2 roky se o tom točí jako debaty. Hej, no. Víš, že je to jako hrozný téma prostě, protože to zní jako odborně, někdo ti řekne, máš málo kortizolu a ty úplně, ježišmarja, tak to je se mnou něco špatně. No ale ešte aj ten kortizol má taký desivý názov. No, vieš, kortizol. To sa hovorí aj u psov, že im máš dať nejaké meno, ktoré obsahuje K alebo R, no? Pretože keď ich zavoláš, tak to znie tak dramaticky. No to se říká i o brandu, že by měl mít R. Že to zní jako, že to je výrazný. Aha, máme. Dobre, aj v tom druhom máme, čo chystáme. No jen tak máme, ale máme na konci, tak. No ono sa to malo volať Love is on the E. No ale by to znělo, ale. AI, lebo sme vedeli, že príde. No, Love is on the air. No, to je taková dobrá tečka za tím názvem. Prosím vás, hovorí sa, a tuto k tomu nemám štúdiu, tak opäť... Tak odborná veřejnost nechte jí, jo. Žádný prosím, kameny. berte to s rezervou. Jo, rezerva. Ale hovorí sa ako vo vedeckých kruhoch, ale hovorí sa iba, že 70%... Věci špitaj mezi sebou. 70... Nějaká vědecká konference, tak tohle tam slyšíte jako v růžkách a u těch barů, u těch chlebičků zaznívá tady ta informace často. 70% problémov s nízkym libidom je spojených s hormonálnou nerovnováhou. A kortizol bol označený práve v týchto kuloároch za hlavného vinníka. Človeče. No a ten práve na jar klesá. Takže to je koniec akože hormonálnej časti. Dobrý. Dobrý. No. Už to jako hraničilo s moc veľkou odborností, jsem rád. No, utli sme to podľa mňa v najlepšom. No. Poďme lifestyle zase chvíľku. Takže lifestyle. Lifestyle je taký, že prečo je jar signifikantná pre zoznamovanie, kojty a vzťahy. Prvý bod si vlastne povedal už ty. Ľudia si samozrejme vyzliekajú nejaké vrstvy oblečenia, to sa nebudeme tváriť, že nie, áno. A to mení aj to, ako my vnímame svet. Že to není iba o tom, že, že nejakí uslintaní muži čakajú proste niekde s pivom v ruke. Ale my to vnímame, nemyslel. Ja viem, len to uvádzam ako keby na pravú mieru. Já jsem to vůbec nechtěl říct jako chlípně, že ženy najednou nosí minisukně. Teď je to přece nádherný. Teď je přece krásný, že ty outfity se minimalizují a jsou mnohem rozličnější, že prostě celou zimu všichni nosí černý nebo hnědý kabáty. Žádný barevný kabáty, žádný speciální středy se moc nenosí. Všichni nosí víceméně jaký pytle na odpadky, vlastně to vypadá. Z dálky. No tak... Ale na jaře najednou jsou různý materiály, některé jsou i průsvitný, různý dílky, různý střihy. Je to úplně z čistě módního hlediska je to úžasný a inspirativní to sledovat. No tak v zime hlavně všetci mají puffer jacket. Jasně, puffer jacket je, I know what you mean, puffer jacket, Presne tú, ktorú mám aj ja, tak presne tu nosia všetci. A vlastne, no... Je to také nudné. Existuje jedna štúdia o tom, že muži hodnotili potenciálnych partnerov, nie iba ženy, ale aj mužov, nebinárne, neviem, či tam boli, ale bola to obojpohlavná štúdia, ktorí sa im zdali príťažlivejší oveľa viac na jar a v lete. Ale nie iba preto, že sú vyzlečení, ale aj preto, že na teba, keď to slnko a všetky tieto hormonálne zmeny, ktoré sme vymenovali, pôsobia, tak ty pôsobíš atraktívnejšie. Samozřejmě. To je ten point toho celého. Point toho je ten, že ty, kromě toho, že máš mít oblečení, tak ty více záříš. Tvoje já je spokojenější, protože na tebe svítí slunce. Presne tak. Ty jsi prostě spokojenější, ty prostě ráno vyjdeš a máš lepší náladu a tu přenášíš na okolí. A to se cyklí. Celý okolí má lepší náladu, celý okolí na sebe vlastně vplývá navzájem. Všichni jsou prostě spokojenější, šťastnější, usměvavější. Je to prostě skvělý. Štatistiky z Tinderu, Bumble a Hingeu. No Hinge miluju. Prosím? Hinge? Prečo ho miluješ, však ty si 5 rokov vo vzťahu? To sebe jako Ford, vůbec neznám, ne Hinge, jen to slovo bylo vtipný. Ja akože neznáš. Si myslíš, že na to budeš nějak kontrolovat nějaký vtip dáme? Jo, ja som akože... To bylo, jak kdybych dal podcast s někým úplně cizím. No a tak... to, pojď ještě jednou. Statistiky, máš nějaký statistiky? No mám, z Tinderu, Bumble a Fieldu. Field je dobrý, jo, Field mám rád. I když jsem ve vztahu teda, tak můžu si dovolit říct, že Field mám rád. Jo, ale ja som to pochopila, to bol iba vtip z tvojej strany. Jo. Takže vlastne pohodě. A víš, co já miluji, ale nejvíc? Čo? Hinge. To je pro mě na vzestupu, jako. Hinge, no ten by mohol mať dobré štatistiky, ale neviem, lebo tu mám ten z Fieldu.
Prosím vás, čo hovoria štatistiky? Štatistiky hovoria, že marec a apríl vôbec nie sú najsilnejšie mesiace. Ale vieš prečo? Ale jakoby, v jakém slova smyslu Statistiky o aktivite a o mečoch. Jo, takhle. Ale hlavne teda o tej aktivite, že kedy je najväčšia aktivita na tých apkách. Človek by si povedal, tak keď ide jar, tak vtedy bude najvyššia tá aktivita. To by si člověk Pozor. neřekl. Neřekl? Ne, za mě to je kolem Valentína. Si myslím, tak týden před Valentínem. A naopak si myslím, že čím je teplej, tím víc. Hlavně v dnešní, kdybychom se bavili o statistikách před 5 lety, tak je to jiný, ale hlavně v dnešní době si myslím, že lidi zase zpátky vybíhají ven, že když je teplo, tak vybíhají ven a loví spíš venku ty potenciální partnery. Strašne dobre si to vlastne odhadol. Super. Je to presne tak, najväčšia aktivita je január, február, pretože existuje samozrejme taká hypotéza, že ak si single, december sa veľa ľudí aj rozchádza. Jo, a na to nemáš prostor, ne, ale prostě říkáš si to nějak do klepu, prostě jsem single, letos už to stejně nestihnu, hlavně koupit dárky mámě, úplně jiný starosti. Ale ten leden si říkáš, nový rok, nový start. Aj tak sa nedá nič robiť. Za chvilku Valentín, podľa mňa ten Valentín v tom hraje veľkou roli. Valentín je pík, áno, to máš pravdu. A práve ten marec, apríl, keď tá jar začne bubnovať na oknách. Co to je? Nebo Jánsko, to je jar jenom. A bubnovať to vyslá ako takto. Jo, takhle, aha. No ale to sa skôr asi hovorí o zime, alebo neviem, čo sa to hovorí. Ne, o sousedech. O sousedech sa to říká standardne. No takže na marec, apríl je najväčší pokles, lebo práve tí ľudia sa najviac stretávajú vonku. Už potom ich to ako keby omrzí, lebo zistia, že nikto o nich nemá záujem na tej náplavke. No to ne, ale... nebuď tak negativní. Tak ale já jsem hrozně rád, že začíná ten trend znova offline setkávání. To je úplně úžasný. To bych nečekal, že to přijde tak rychle, ale je to tak. Tak rýchle, tak po 5 rokoch? Po 6 od začiatku covidu? No, myslel jsem si, ale to nebyl důvod covidu. No bol, ne, veľa ľudí hovorí, že bol. I předtím, no tak ten to prohloubil, ale i předtím to tak bylo, že lidi prostě byli v tom onlineu. Ale těch aplikací toho online bylo tak moc, že zase ty lidi jsou z toho otrávení, že to všechno, to je hrozně zajímavé to sledovat, že něco je hrozný trend a ty si říkáš, no tak už nikdy nebudeme venku, už si budeme jenom dopisovat. Jenže lidi to tak přehltí, že se zpátky vrátí ty staré časy. A tak je to se vším. Dobre, pamätník. Ne, tak to bude i s AI podle mě. Že toho AI generovaného obsahu bude tolik, až to lidi zase otráví a zase to sklouzne zpátky. No, jasné. A my budeme stále pokračovať. Prežijeme niekde proste chudobný, zmrzačený v nejakej Domy 2. Počkaj, chcem to dokončiť. Chudobný, zmrzačený v nejakej nore, keď nikto nebude mať záujem o ľuďmi hovorené podcasty, ale my to prežijeme, vydržíme až do doby, kedy podcasty nahovorené ľuďmi už nikto nebude vedieť robiť podcasty, nebude vedieť, jak robiť tú štruktúru, s tou technikou, jak robiť, nič už nepôjde, lebo vy budete proste zaseknutí v tých vašich vibe codingoch a proste apkách a všetkom. A my vtedy, proste jak nejaký cockroach, zase vyjdeme na jar. Jasně. Na světlo světa. My budeme furt v té jeskyni, jak se říkala, že budeme bez nohou nebo co, prostě tam budeme v polomrtvý jeskyni a najednou. Jar bouchá na jeskyni okno. A my vyjdeme ven a řekneme, už je čas a Jar řekne, ano, už je čas podcastu zase. A my super, my jsme to přežili. Ale jakoby popsá si to, co si myslím o našem podcastu, kromě toho, že jsme underground, což se potvrzuje tady životem v jeskyni, tak co si o nás myslím a čeho si na nás vážím, co je naše jakoby nesmírná přidaná hodnota, která není na první dobrou vidět. Čeho se směješ furt? Čekám na pointu. No, jako nejvtipnější ti za posledních 5 let přišel, že bouchám na židli? Tak to je hodně slabý. No čo ti príde najlepší? Mně nejlepší přijde. Tak to je strašný. Tak jako chápete tu profesionalitu? Si majiteľ firmy, brand manažer alebo head of marketing. Tvoje oči sa zatvárajú. Tvoja peňaženka oťažieva. S tím ti pomůžeme. Opakuj po mně. Konečně si odpočinu. Konečne si odpočinu. Pustím si podcast Lavis on the Air. Pustím si podcast Lavis on the Air. Následně napíšu na mail obchod@lavisontheair.cz. Napíšu na e-mail obchod@lavisontheair.cz. A začnu spolupracovat s podcastem Lavis on the Air. A začnu spolupracovať s podcastem Lavis on the Air. Vytvoríme pre teba podcast, instagramové a tiktokové videá a môžeš s nami vyraziť aj na live tour. Zhypnotizujeme tebe, naše posluchače i tvé klienty. A vytvoříme spolupráci, o které se ti nikdy ani nesnělo.
Mně nejlepší přijde, že jsme konzistentní. To mně přijde naše největší, ale jedna z největších přidaných hodnot. Že sice jdeme, sice jsme underground rapu, podcastu, až myslím něco jiného, ale jdeme prostě kontinuálně, konzistentně, neměnně ty roky. A sice konkurence třeba přijde, najednou vystřelí, ale taky, vidíš to u Agáty a Ornely. Přišli, vystřelili a nakonec konec po roce. Soukup Sedláček, kde jste? Teď. No. To nevím, koho myslíš, ale prostě... Však přirození, ne? Jo, takhle, jo. No. Já už myslel jiného Soukupa. S tou Agátu zas. Takže tak, no kde jsme byli? Takže jsme v jeskyni, no a my to přežijeme. My tu dobu přežijeme. Fakt, my to přežijeme. No, my to prežijeme, no. Takže já tak. prostě se hrozně prostě vzhlížím opravdu k Patrikovi Hezuckému a Kleošovi Marešovi, když prostě to dělali 28 let, taky si říkám, prostě byly období, kdy si museli spolu nerozumět, kdy ta doba jim nepřála, kdy lidi přestali poslouchat rádia a ty doby je důležitý těma dobama si projít a hlavně vydržet. No veď jasné, ja to tiež na nás cením. No, to jsme my. Prosím Máme vás. 6 let, takže ještě prostě nějaký pátek to musíme vydržet. No. Prostě bude neuvěřitelný, že za 20 let se budeme bavit jako 50níci o vztazích. To bude strašne zajímavý. Bude, no. Čo som chcela ešte povedať ako takú zaujímavosť, pretože do tejto témy to patrí, je, že tým, že tí muži majú najviac toho testosterónu október, november, tak sa aj najviac plodí deti. To znamená, najviac sa rodí detí august, september. Ty to vieš vlastne tiež trošičku potvrdiť, pretože vaša dcéra sa tiež narodila v letných mesiacoch, takže cca okolo toho. V červnu. No, takže 2 mesiace pred. No, my jsme ji splodili vlastně na mý nejlepší kamarádky svatbě. Tak. To je zajímavý. V Americe, v Los Angeles jsme ji splodili. To znamená, tak mohla by mať nejaké také aspoň hračkárske občianstvo, ne? Také zvyšu. Americké. Jo, o to nestojím. Jo. Pro mě Amerika už není vůbec jako dream country. No, pre veľa ľudí. No, ne, fakt. No fakt. Takže dalo by sa to zhrnúť jednoducho. Jar je o romantike, o vzťahoch Tak bych to shrnul přesně. a jeseň o realite. A jar je ještě o bouchání do oken. Jsem tě chtěl ještě jednou rozesmát. Bubnování. Prosím Bubnování. vás. Jar má ešte takú zaujímavú funkciu a to by si podľa mňa netypol. Ani keby si prečítal všetky štúdie sveta. Pretože jar znižuje ostražitosť mozgu. V akom slova zmysle? Ten kortizol je samozrejme taký akože strašiak, stresový hormón a tak ďalej, ale on má samozrejme aj ten vplyv na nás, že sme ostražitejší. A keď nám náhle klesne, znamená to, že máme nižší kortizol, vyšší serotonín, to len opakujem, keby si niekto nestihol zapísať. A tým pádom náš mozog je menej ostražitý, to znamená menej kritický v hodnotení nejakých akože partnerov, ich potenciálu a ich vhodnosti. A nedokonalostí. A nedokonalosti. A to samozrejme do toho hrá rolu nejaká idealizácia partnera v úvode vzťahu, ktorá je nutná na to, aby prebehla iskra a začala sa láska. A tak? To je všetko, čo som chcela povedať. Že je to zaujímavé. No. Ešte poviem poslednú takú akože vec a pôjdeme na históriu a kultúru, takú lifestyleovú, že na tie ženy to má silnejší vplyv aj pretože jar, samozrejme ženy fungujú v rámci nejakých cyklov. Menštruačný cyklus, alebo ovulačný cyklus, alebo mesačný cyklus, periodický, alebo ja už neviem, jak to kto volá. Je rozdelený na nejaké, zjednoduším to na týždne, že máš 4 tie obdobia, cca 4 týždne. A každá tá fáza je niečím špecifická. A jar tým, že ty máš viac estrogénu a viac aj iných hormónov, ktoré ti v zime chýbajú, tak ten efekt toho mesačného cyklu ešte zvyšujú. To znamená, keď tá ovulačná fáza má intenzitu 5, tak na jar ju má 7. A všetky tie vlastne fázy toho mesiaca pre ženu a ich nejaké aspekty sú proste zosilnené. Ako keď dáš hlasnejšie proste rádio. No a tým pádom ženy na vrchole tej estrogénovej sezóny, alebo ako to mám nazvať, dokonca preferujú úplne iný typ mužov. V zmysle napríklad, že keď sa robili štúdie, tak zistili, že na tú jar ženy preferujú mužov napríklad s úplne inou symetriou tváre, alebo s iným hlasom, alebo dokonca s iným typom dominancie. A můžu se zeptat teda, podle toho, jak vypadám já, kdy mě ženy preferují nejvíc? V jakém období? Možno počkaj na to jaskinné. Dneska obdobie. Dobrý, takže mě preferovali před 5000 lety teda, naposledy. Než keď ako nastane zase, čo som ti ako spomínala. Když bude totální krize a všichni budou zalezlí, tak potom já zazářím.
To som len ako taký vtipek samozrejme povedala. No prosím vás, toto všetko, to vôbec nie sú veci, na ktoré sme my teraz došli. Už tak trochu to ako keby cítili aj naši predkovia, pretože sú s tým spojené, máme o tom dôkazy, sú s tým spojené rôzne slávnosti. Áno, i jeskyní malby. Možno aj tie, samozrejme. Napríklad... Byly nalezeny vlastne malby, ktoré zobrazují zapalená lítka. To bol taký bežec s lukom, ale vlastne mal ohňa na lítkach. A dokonce se našla jedna egyptská malba, rytina taková, v jedné z pyramid. Medenej doske. Vlastně v rakvi mumie, mumistická vlastně a rakva rytina. mumia je? Rakva mumia. Rakva mumia sa volá ako? Rakva mumia, rakva mumia. Odborně. Takže to je španělská pyramida. A to je španělská pyramida. Vlastně egyptská pyramida, kterou stavili Španělé. A je tam kromě vlastně tacos a nějakých nachos, je tam vlastně, to je Mexicko trošku, mexická rytina. No a je tam vlastně vyryto znázornění, a úplně se to nepovedlo vyrýt do detailu, ale znázorněno, jak jaro klepe na okna. No. Ne, úroveň toho podcastu je úplně na dně. Pojďme to na dně? Toto je najnašlapanejší podcast. Prosím vás. Tisíce rokov pred tým, ako veda prišla na všetky hormóny, estrogény, antikoncepcie, existovali Rímania. A Rímania mali festival. Nebolo to, alebo teda neviem, o tom nemám presné záznamy, ale nepredstavujem si to ako Beats for Love. Áno? Bol to festival skôr ako taký, povedz nejaký taký dedinský. No, taká slávnosť. No, niečo také. Predávanie trošku výrobkov, určite. Nejaké kolotoče a tak ďalej. Volalo sa to Florália. A konali sa vždycky 28. apríla až 3. mája. Jako ten festival. No. Jako hřízkování v praxi a tak. No, vlastne tam by som bola pečená varená, jak sa hovorí. Tam by bola dobrá. No, bola to 6-dňová oslava bohyne Flóry. Sexuálna permisívnosť bola súčasťou Florálie. To treba povedať úplne na rovinu. Byl konflikt právě, že hrozný jako, to byl takový novodobý hater vlastně v té době, nebo starodobý hater. A to byla bohyně Flóra. No. To byla bohyně Flóra a bohyně Fauna vlastně do toho házela vidle hrozně. No, že tam pouštili vlastně ta zvířata jako ve stádech, vlastně, aby rozdupali ten festival. No. Pošlapali, no. A květiny, aby sežrali... Oni si mysleli, že to bubnuje jar, ale to byli vlastně ty parnokopytníci, ktorí bežali. To byli parnokopytníci, jasně, kteří to sežrali im všechny řízky. To si neviem predstaviť. Ako keby normálne pribehol nejaký parnokopytník ku mne a zožral mi všetky hrízky, ktoré ja chodím ráno kontrolovať. To by mi zlomilo srdce. Čo by ste mohli na takom festivale si predstaviť? Áno? Povieme si line-up festivalu Florálie. Ohňové rituály, to poznáme aj dneska. Hej, na proč se o tom bavíme? Já jsem úplně ztratil niť. Proč se bavíme o nějaký festival, co býval dřív? Pretože to súvisí s plodnosťou, pretože hovorím, že na permisívnosť bola súčasťou tohto rituálu, teda festivalu. Jo. Nejsme už hluboko podľa tebe? No, iba poviem ten line-up rýchlo. Ohňové rituály, tanec okolo mája, to poznáme aj z dneška, pozor. A oslavovali aj takého, to bolo samozrejme na inom trošičku území, ale v tom istom období existoval boh jary a plodnosti a volal sa Jarilo. Taký staroslovanský, proste Jarilo. No. Veľká noc a Valentín tiež sú už ale pohanské sviatky, ktoré majú korene v plodnosti, pretože germánska bohyňa Jary a jej symbol zajac a vajcia sú dnes vlastne mainstreamovými, veľkonočnými objektmi alebo nosičmi. Alebo symbolmi už, ako si to kto nazve. Ale napríklad v Nemecku, na rozdiel od Česka alebo Slovenska, tam vôbec o šíbaní a oblievaní nikto ani nechyroval, neslyšel. Tam proste deti ráno sú vypustené do záhrady alebo do nejakého areálu, kde hľadajú proste schované vajíčka a kto ich pozbiera najviac, tak ten si ich môže jednak zjesť a vyhráva. Takže to samozrejme vychádza z toho zvyku skôr tej germánskej, preto hovorím germánskej bohyne Jary. Preto som mala ja radšej Veľkú noc u mojej tety a uja v Nemecku, pretože nič mi tam nehrozilo, len sme proste hľadali čokoládové vajíčka. Valentín pravdepodobne vychádza, a to možno budete počuť, pretože to sa spomína často, z takzvanej Luperkálie. A to boli... To sa říká často. Februárové rímske rituály plodnosti. Fiberkálie. Luperkálie. Ja neviem, jak sa to číta. Rímania by vedeli povedať. Neviem.
No, takže tak. Čo by som k tomu ešte povedala, tak na záver. Podľa mňa nic, ja som úplne vyčerpaný z tej histórie. Ja ešte iba chcem dať také akože statementík lahučky. Mňa chybí tady lifestyle, chybí prostě, tohle bylo strašně edukativní, strašně, mi z toho bolí hlava. Řekni, víš, co mi řekni. Že aké mám fantázie. No to ti určite poviem. Ne, ale divoké. Ne, to ne. Řekni mi to, že chápu, vysvětlili jsme si nádherně, moc za to děkujeme, proč se říká, jde na mě jaro, ale proč se říká, že mám... Bubnuje na okna. Ne, že mě hořej, jak se to říká? Zapadou se mi lejtka. Proč se říká tohle? To by mě zajímalo, proč se to říká o těch lejtkách. Zapalujou se mi lejtka. Že podľa mňa to značí to, že jakoby seš takový zrychlený a máš chuť jako vybíjať za devčatama. Akože aj ja som si to vždycky tak myslela, že je to ona. Ono. A je to ona? Ono? Je to... No hľadám to, lebo nemám na to samozrejme odpoveď. Ani ja, napriek tomu, že sa to môže zdať, nemám odpoveď na všetko. Protože tu hlavní otázku jsme si zodpověděli. Víme, proč se říká, jde na mě jaro a víme, že to je vědecky podložený. Ale lejtka? No, je to asi tak, ako sme si obaja mysleli, že zapáliť je nejaké metaforické vyjadrenie toho horenia, že dostať sa do nejakého citového vzplanutia. Hej? Ale prečo lítka? Se říká, že zahořím pro někoho, že splanu láskou, jako vlastně ten plamen, ten oheň se používá často vlastně. No, ten oheň máme vysvetlený, ale prečo lítka? To by ťa možno ešte zaujímalo. Lítka, to je zaujímavé, sa používajú práve pretože toto úslovie vzniklo v dobe, kedy narážky na iné telesné partie boli vlastne tabu. Áno, keby si hovoril, zapaluje sa mi vulva, to by sme určite... No, to by bylo moc. No, to by sme dneska... by to šlo, ale 10 let zpátky vůbec. No, 10 let zpátky, to je skôr ako 200 let zpátky. No, ale ani 10 let zpátky, to byla úplně nádoba. Podľa mňa zase Halina Pavlovská v Rybičkách by niečo ako na to zrímovala. Ne, vůbec, a v televizi už vůbec ne. Ani na internetu nikde. Ne, fakt ne, tá doba bola... Tak ja som vyrastala na Slovensku, nás to bolo trošičku iné, ale lítka boli samozrejme bezpečné, takže preto sa to nalepilo na lítka. Že nedalo sa to ako keby, už nič bližšie vlastne k tej... Už bolo tabu, vieš, už stehna, už je to také ako problematické. Zapalujú sa mi stehna. A zase mám zapálené semenníky, tiež to znie ako skôr diagnóza. Zapalujú sa mi pod břišek, ne? To by jaký šlo? Ne, to je už moc. To už je strašne blízko, to nie. No, zapalujú sa mi lejtka. Ja myslím, že to je kvôli tomu, že prostě běháš akoby za těma holkama, běháš po těch randičkách, snažíš si někoho jako uhnať, takže je to špatná domněnka. Mne sa páči lepšie toto tvoje vysvetlenie, že tak proste ich naháňaš, beháš a objavuješ, až sa ti zapália tie lítka. Chybí mi trošičku nějaký Gen Z slang. Jakože Gen Z hodně ty jakoby typický český jako názvosloví to jakoby ohýbají nějak moderně, anglicky, ale tady nevím, jak se to řekne, jak se tohleto označí třeba jako v Americe, jak řekne, jestli ti zapalou lejtka. Nevím, spring is hitting on me. Spring is hitting on me, OK. Yeah, alebo spring is booming on the window. Oh, booming, yeah. That's... Spring is drumming on the window. Yeah, drumming, yeah. Neviem, jak to hovoria asi nijak normálne, že sú nadržaní. Jo, ta nadržanost, jo, to je vlastně asi ten Gen Z slang. Podľa mňa to lifestyleové, tá lifestyleová... Nadrbanej se říká. Čo? Nadrbanej. To říká Gen Z, podle mě. To sa mi nelúbi. Jsi nadrbanej. To sa mi nelúbi. Ale hovorte si, čo chcete, je mi to jedno. Chcela som len k tomu taký lifestyleový message povedať, že čo na jar ako keby donaháňaš, to na jeseň nájdeš. Chcem tým povedať, že na jeseň ti zase tie hormóny klesnú a že vyberaj si na tú jar, keď sme trošku menej ostražití človeka, ktorý ti aj na tú jeseň vydrží. Prejde tým filtrom zase toho melatonínu a kortizolu. Jo. Vieš? Že objavujte, behajte, zoznamujte sa, je to zdravé, je to skvelé, je to inšpiratívne, o tom je život. Ale myslíte na to, že toho človeka chceme i na zimu. Ale áno, ale keď si vyberáte partnera, myslíte na to, že možno tie vaše požiadavky sú trošičku skreslené. A ja musím říct, že ja svoji partnerku som si vybral tak dobře, že s ní počítam i na podzim svého života. No to je skvelé. To si pekne povedal. Ja dúfam, že som dneska uspokojila akademickú obec, aj tu v Tromsø, aj tu v Tel Avive, ale aj tu v Bratislave, ktorá mi teda písala. Srdečne ťa pozdravujem. Vážime si akože každý feedback samozrejme. Bolo to našlapaný. Ja si idem užiť jar. To je všetko, čo som chcela. Bylo to našlapaný, bylo to úžasný, byla si fantasticky připravená. Bylo to strašně moc jako vědomostí nových, jsem úplně nabitej, vlastně jde na mě, jako přišla na mě
vlastně Jaro na mě jde, pomalu, jak to slyším, ale přišla mě jako hrozně velký poznání vlastně. Cítím se jako strašně vzdělaný díky tobě, děkuji A ja moc. naopak som sa veľmi dobre zasmiala, ďakujem ti za to. No to jsem viděl, že chvilku jsem dokonce byl v panice, co mám dělat, protože si nedokázal přestat se smát. A dokonce i kameraman jako vlastně si říkal, jak tohle já vystříhám z toho, to se nedá použít. No ale chci ti říct to, že... Čože končíš? Že dobrá práce. No a... Že bolo to dobré, ale... Takhle, a já vlastně po vzoru Václava Moravce jsem se rozhodl, že nesouhlasím s tím podcastem tam, kam směřuje a že nejsem vlastně schopen dodržet už jako objektivnost tady toho média. A to je tím pádem moje poslední vysílání podcastu La Vie sans Dier. Áno. Ani minimálne štandardy, ktoré samozrejme sú obsiahnuté aj v preambule La Vie sans Dier. Takže po 21 letech. Ani v moji bambuli. No ale dívejte, já jsem chtěl říct to, že vám držím palce, ať si užijete jaro. Ale ja som chcela povedať, že ďakujeme Václavovi. To bolo fenomenálnych 21 rokov. Tak počkej, tomu se vrátím, ale jenom řeknu, že vám držím palce na jaře, užijte si ho, jaro je nejkrásnější období, ale zvládněte tu jarní únavu, to jsem chtěl říct, že na tu musíme myslet a pojďme ji přežít. A najděte si muže, který prodává vitamíny. A k Václavovi mám hodně co říct, protože zase toho, vlastně tolik toho, co říct nemám, ale že vlastně to strašně zajímavá věc, která se odehrála, že je někdo takovou ohromnou ikonou, ale ty se ani neuvědomuješ, protože je furt tou ikonou a když to skončí, tak najednou si uvědomíš, jak moc velkou ikonou ten člověk byl v tom jako novinářském světě. A že vlastně mě hrozně formoval už od malička, když jsem na něj koukal u nedělního oběda, fakt jako puberťák a hrozně jsem to jako s touhou být moderátor, jsem hrozně cenil ten jeho skill, korigovat ty náročné diskuze, kde se sejdou prostě politici u jednoho stolu. Ale máte taký podobný štýl? Jakoby čeho? No moderátorský. Som ti chcela spraviť radosť na jare. Jo, přemýšlím jako v čem, ale to moc velkou radost mi to udělal, děkuju. A je to vlastně hustý, že někdo 21 let tvořil jeden pořad. Je to úplně neuvěřitelné. Teď jsem s ním viděl takový nostalgický starý video, kde od pohledu podle mě to bylo třeba 20 let starý video, kde vlastně vyprávěl o tom, proč tu práci chce dělat a jaký v tom vidí smysl. A byl to hrozně nadčasový rozhovor, nebo nadčasový věty, který tam jako zmiňoval, který platí i dneska. A je i vlastně strašně fascinující, jak vlastně oznámil ten odchod. Že on jako té české televizi údajně to vůbec neřekl, ale v tom živém vysílání prostě o tom informoval a je konec. Ja by som k tomu... A je zajímavý i sledovat, jak Česká televize jako taková ohromná instituce se zachovala v rámci nějakých písemných vyjádření potom. Je to moment, který se podle mě jakoby v televizích už nikdy nebude opakovat. No to je možné. Ja k tomu chcem povedať 3 veci. Že ty hovoríš, že je to ako keby fascinujúce, rozumiem, prečo sa ti to tak zdá. Ja chcem povedať, že keby Václav Moravec žil v zahraničí a mal by 21-ročnú kariéru s takouto reláciou, akú mal vo verejnoprávnom médiu, tak nej som si istá, či by ho hociaký Vašek Spodebrat na internete označoval takým typom komentárov, ako, alebo dneska už asi áno. Dneska už je to asi celosvetový problém, že prvých 5 rokov sa mi to zdalo ako keby dobré a teraz tie posledné, vieš, že ho ako keby obviňujú z nejakého naratívu v zmysle, že teraz, keď on vlastne kope v úvodzovkách za ten jeho tím, tak už sa im to nepáči. Predtým sa im to páčilo iba preto, že nemali tím, lebo možno boli vo veku napríklad teba, kedy si to vnímal, aha, tak to je ten pán v televízii, ktorý, a teraz sa tam hádajú nejaké 2 strany. Teraz, keď ti to nesedí do toho naratívu, tak vlastne spochybňuješ úplne tú jeho celú kariéru, čo sa mi zdá významne nefér. Druhú vec, čo som k tomu chcela povedať, je, že na Slovensku sme mali úplne takmer totožnú situáciu, kedy vlastne jeden moderátor tiež podobnej relácie odišiel podobným spôsobom z televízie. Dano Dangl. Nie, nebol to Dano Dangl. Ja neznám inýho, tak som ho skúsil. A bol to pán Kovačič. Kovačič. Vlastne jeho žena je vlastne Hanzelová. No je, no. Kovačič Hanzelová. No ty si zbehli. A vtedy sme si hovorili, je to fascinujúce a teraz viem, že to bol ako keby začiatok deštrukcie.
A veľmi by som si priala, aby tu v podmienkach Českej republiky, že vnímam vlastne, že máte podobné emócie, ako my sme mali vtedy, že sme boli v takom očakávaní, čo pôjdu ďalší, ako to nakoniec skončí. A bol to fakt začiatok jednej razantnej deštrukcie. A veľmi by som si priala, aby v Česku verejnoprávne médiá tak neskončili, ale obávam sa, že je to nejaký cyklický beh dejín, ktorým si musíme prejsť. Tak ako si to hovoril s tou AI, že bude toho veľa a potom zase budeme potom hladní. To si říkal dobře. Tak bojím sa, že strašidelne. musíme si tým bohužiaľ prejsť. A chcela som iba povedať, že fakt ďakujeme, že to je ako keby brutál. Že ja to strašne to No já cením. bohužel mým okolí, zaprvé už nemám skoro žádný okolí, ale i v tom mým minimálním okolí to prostě, tohle je taková zpráva, kterou podle mě zasáhlo 40letý publikum a ne ty moje vrstevníky, že lidi kolem mě se to nějak nedotklo, protože to není jakoby úplně, víš jak, není to jakoby taková ta Instagram relevantní věc, ale tak já se s tím nemám jakoby s kým o tom jako popovídat, ale za mě to je úplně neuvěřitelný okamžik jakoby, v rámci různých jakoby, úrovní, jak se na to člověk podívá. Je to prostě hustý, že se to tak dlouho dělo, jak skončil vlastně jak vůbec probíhal ten poslední díl, kdo tam vlastně byl, jak odešel, jak se k tomu Česká televize postavila, jaký jsou k tomu teďka emoce, jak na to reagují další politici, veřejnost. Je to šílený a jako i po té lidské stránce se nad tím hrozně zamýšlím, co to pro toho člověka, který zažil tu Českou televizi v nejrůznějších podobách a zažil nejrůznější doby a nejrůznější politiky, různý funkce, různý prezidenty, jak pro ně to osobně musí být nesmírně těžký tu svoji milovanou práci opouštět. Protože on si může založit Hero, stejně jako Nora Friedrichová a další a bude si mít 100krát líp, co se týče peněz a co se týče svobody, ale stejně když opouštíš tu svoji loď, víš, na který si trávila, na který si vyrostla, a která i vyrostla díky tobě, třeba tady v tom tématu, tak je to strašně lidsky těžký. Jako. Mně to bylo hrozně líto, když jsem takhle opouštěl Refresher. Já jsem věděl, že můžu jít kamkoliv, že můžu do Megu, do Hejfomo, oni mě teda nikde nechtěli, jo, ale ten já jsem si tak jako myslel, že můžu jít kamkoliv. Tak si založil to Hero. No. No Hero a tam jsem měl vlastně 2 předplatitele, sám sebe a pak ještě sebe z jiného účtu. No ale ono nejde o to, že můžeš dělat takovou stejnou práci pro jinou značkou, ale tohle pro tebe prostě byla ta srdcovka, se kterou si toho strávil hrozně moc a 21 let je fakt, to je něco neskutečného. Tak to pro něj, tak na to koukám i po té lidské stránce, jak moc mu to musí být líto, protože odchází dobrovolně, lomeno nedobrovolně, že jo? Odchází pod tlakem nějakých jako skutečností, se kterými dlouhodobě jako nesouhlasí, takže je to takový, že ti ta vlastní práce ti jako zhoskne vlastně. Jak si hovoril o tom tvojom okolí, tak ja si myslím, že to tvoje okolie, aj tých ľudí tebe vekovo podobnejších, to začne ovplyvňovať, ak by to náhodou išlo tou cestou, ktorú si neprajeme, že ich to začne ovplyvňovať, keď už ten vlak bude rozbehnutý. A potom sa z toho vlaku, keď už beží a proste tá krajina ti ubieháva rýchlo, sa ťažko vyskakuje, lebo už je to nebezpečné a už sa to začne týkať aj tých vecí, ktoré my prežívame. Strašne by som si prijala, aby sa to nestalo. Zároveň si myslím, že sa to proste z toho historického kontextu ako keby musí stať, lebo stále sa pohybujeme v nejakej sinusoide. Ale musím povedať úplne úprimne, že ma ako keby tento vývoj spoločnosti, že 2 kroky dopredu, 1,5 dozadu, alebo momentálne mám pocit, že 2 kroky dopredu, 3 dozadu a potom 4 dopredu. Nebaví ma to, je to útrpné, je to náročné. A už neviem, čo som k tomu chcela povedať. Ale že Vašek je frajer. A že jak musí byť strašne náročné. Predstav si, že by ťa oslovili, že tak Václav proste odišiel, potrebuje rýchlo nejakého nového moderátora. Ísť do prvej relácie po 21 rokoch, čo tam bol Václav Moravec. Tak já taky přemýšlím. Tak to by som nechcela. A vůbec, že ta relace jako nese tvoje jméno, že jo, tak to budeme na teďka. Teď jsi pod hrozným drobnohledem, jestli dostatečně zastoupíš tu jeho roli, že jo, lidi tě hrozně porovnávají hrozně dlouho. Několik let třeba tě budou porovnávat. No je to šílený a je to, víš, jak dřív prostě bylo, a to si nepamatuješ, ale prostě hrozně se řešilo, že Zuna, což byl prostě hlavní tvář Novy a moderoval televizní zprávy, odchází na Primu. A to byl prostě přestup století. Prostě to všichni řešili. A tohle mi připadá, že to je odchod století. To je prostě no ale zase máme aj príchod století, pretože Adela Vinceová penetrovala český trh. No jo, ale to je takový... Ne, to na Václava to nemá samozrejme, ale som to chcela zmieniť, že sú odchody a sú príchody. No jasne. No tak, jak je to s jeseňou a jarou. No.
Je to nakonec aj s Adelou je teda a Václavom. nakonec se epizoda bude jmenovat teda Přišel na mě Václav Moravec. Zapaluje sa mi Vašo. Zapaluje se mi Moravec. A Adela bubnuje na okno. Václav Moravec má lejtka. A to je všetko. Je to všechno. Ještě poslední věc, jenom, že vlastně hrozně zajímavá ta doba, že ty kvalitní lidi odcházejí z těch televizí, protože vidí, že si můžou založit Hero a udělat si vlastní médium. Vlastně. No a to má tiež svoj pík. To je tiež sinusoida. No, má. No. To, co je výhoda vlastně, být celou dobu v jeskyni a čekat, až ta doba přejde a tam jsme my. Dobrý, konec. Přátelé, mějte se krásně a poslejte nám příběhy na téma Jde na mě jaro. Jo? To je tak široká téma, že... Že v podstate hoci čo môžete poslať. Napíšte cokoliv, včetně podnětu na Václavu Moravci. Na Radu pre vysielanie a retransmisiu. My sa s vami pre dnešok lúčime. Moje meno je Nikita. Moje meno je Vítek, a.k.a. Retransmisia Slav. Auf Wiedersehen.